Ebafundini bakhe ababuza ukuthi bathi abantu ndingubani. Haleluya, haleluya. Baphendula, haleluya, bathi abanye unguYohane, haleluya, abanye bathi unguEliya, haleluya, abanye bathi unguJeremiya, haleluya, abanye bathi ungumbhaptizi, haleluya, sorry, bathi ungumprofeti, kuvuke umprofeti wakudala, haleluya. Ngoba izihlwele, haleluya, uYesu babembona ngendlela ababembona ngayo, haleluya, haleluya. But uthi ke ngoku uYesu akuba bephendulile ajike umbuzo, haleluya, abajongise kubo, haleluya. Uthi ke ngoku ngathi uthi nina endihambe nani, haleluya, nina eniyibonileyo le mimangaliso, nina enizidlileyo isoka sam, nithi ndingubani? Haleluya. Ngoba ewe ndiyaniva nithi izihlwele zona zindibiza, haleluya, ngendlela ezindibiza ngayo, haleluya, kodwa azindazi, haleluya. So ngase ndive nina ndihambe nani, nithi ndingubani? Haleluya. Uthi umama umpostile yaze yapersonal indaba yomntu noYesu. Haleluya, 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 haleluya. Because imithandazo yomzali wakho, haleluya, imithandazo yomfundisi wakho ayizukungenisa ezulwini ngomhla wokugqibela, haleluya. That is why uYesu ejika ejonga kubo esithi nina nithini? Ewe, siyabeva abanye abantu bathini, but now sifuna ukuva wena uthini, haleluya. Le ndaba kaYesu ifuna umntu ngobuqu, haleluya, haleluya. Ayifuni izininzi, haleluya, haleluya, ifuna umntu, haleluya, haleluya. UYesu uthe xa bephendulayo besithi becengceleza, haleluya, bembiza besithi zithi izihlwele, zithi izihlwele, haleluya, akhange aphendule nto, haleluya. Kodwa uthi sewuphendula uSimon, haleluya, haleluya, athi unonyolo, haleluya, amen, haleluya. Ngoba uSimon uyawaphendula, uphendula sekeyedwa ke ngoku, haleluya, ngoba umbuzo uze emntwini oyi-one, haleluya. Uthi nina, so umuntu kumele azimele aziphendulele yena ngokwakhe, haleluya, haleluya. Angahambi ngempendulo yezihlwele, angahambi ngempendulo zabaninzi, haleluya. Angavi izinto ezithethwa kooTikTok, haleluya, ngoba kooTikTok bambona uYesu njengeprovider, haleluya, haleluya. Abone bambona njenge-motivational speaker, haleluya, haleluya. Kodwa nina enithi, haleluya, nihamba naye, nithi ngubani? Haleluya. Ngoba kuyenzeka ukuthi sithi sihamba naye kodwa sibe singamazi, haleluya, haleluya. Ukuthi uSimoni uthi nguye unyana woThixo ophilileyo, haleluya, amen, haleluya. Kulapho ke ngoku uThixo uye waphendula, haleluya, wathi uyona. That is a blessing, haleluya. Uthi you are blessed, haleluya. Ma umazi uThixo, haleluya, ziyavela i-blessing, haleluya, haleluya. Uma umazi uThixo kulapho zivela khona i-blessing, haleluya. Ngamanye amaxesha asiziboni i-blessing because asimazi lo Thixo, haleluya, haleluya, haleluya. Athi uYesu kuPetrose, haleluya, haleluya, athi oko awukutyhilelwanga yinyama, haleluya, athi ukutyhilelwe nguBawo, haleluya. Ngoba uma umazi uThixo ziyavela izityhilelo, haleluya, haleluya. Awuhambi ngenyama, haleluya, awenzi izinto zenyama, but uzenza izinto ozityhilelweyo, haleluya, haleluya. Uma ungamazi nimahasukapata roti pahane nimahadomikasakapane nihandomihashika, izityhilelo zingaveli nje because asimazi lo Thixo, singatyhilekelwanga nje nguye is because asimazi, haleluya, haleluya, haleluya. Ethi izwi lenkosi, uthi ke ngoku uYesu, Awusayi kubizwa ngoba unguSimon. Haleluya. Uthi uyawubizwa ngoba nguPetros. Haleluya. Nawe ke ngoku that uyamazi uYesu, uyavela i-identity. Haleluya. Uvela ukuzazi ke ngoku kuwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ithi izwi leNkosi, ithi izwi leNkosi, uyawubizwa ngoba, haleluya, uPetros. Haleluya. Athi xa igqitha, haleluya, uthi ndiyakunika izitsixo zobukumkani. Haleluya, haleluya. Kuvela igunya ke ngoku. Haleluya. Nikeza i-authority. Haleluya, because uyamazi lo Thixo. Haleluya, haleluya. Ithi izwi leNkosi, uthi kuwe, haleluya, haleluya, uthi ndiyawukwakhela kum ibandla. Haleluya, haleluya. Ngoba kulapho ke ngoku uYesu waqalisa ke ngoku, haleluya, ukubafundisa, haleluya, ngokufa kwakhe. Haleluya, haleluya, haleluya. Because uyayibona ngokuthi batyhilekelwe. Haleluya. Uyayibona ukuthi bayamazi. Haleluya, haleluya. That is why eqalisa ngokubafundisa ngokufa nokuvuka kwakhe. Haleluya, haleluya, haleluya. Uthi kumele unyana womntu ave kabuhlungu. Haleluya, haleluya. Uthi kumele eve kabuhlungu. Haleluya. Uthi kumele egqithe eJerusalem. Haleluya, haleluya. Yaqalisa i-assignment, waqalisa ubafundisa nge-assignment ngoba uyabaqonda ukuthi batyhilekile. Haleluya. Uyayiqonda ukuthi bayamazi. Haleluya, haleluya. But namhlanje, haleluya, umbuzo, awusekho kuyo uPetros, awusekho kubo abafundi. Haleluya. But umbuzo ungqale thina. Haleluya. Ithi izwi leNkosi, ke nina nithi ndingubani? Haleluya. Uthi ke nina nithi ndingubani? Haleluya. Nina namayo. Haleluya. Nathi siyakwamkela, haleluya, njengenkosi nomsindisi wempilo zethu. Nithi ndingubani? Haleluya, haleluya. Ndithi mna sikamazi lo Thixo ubungubani, asikamazi lo Yesu ubungubani. Haleluya. Ngoba uba besimazi, besingeke simphilele ngendlela esimphilela ngayo. Haleluya. Besingeke senze ngendlela esenza ngayo. Haleluya. Ingakuvelile lo mbuzo. Uthi ke nina nithi ndingubani? Haleluya, haleluya. Ngoba uma simqonda lo Yesu, haleluya, iyatshintsha indlela okwenza. Haleluya, haleluya. Uyatshintsha ukungazazi. Haleluya, haleluya. Bathandekayo, inyama iyadinwa xa ungazali noYesu. Haleluya. Ngoba uyazi ukuthi kumele uyinqobe kanjani. Haleluya, haleluya. Uma usazana noYesu, zithi itshomi singaphila ubungcwele, kodwa wena uphila ubungcwele. Haleluya. Kuthi kuhletywa, kodwa wena ungahlebi, ukhetha ukuthula, ukhetha ukusuka, ngoba wazi lo Yesu. Haleluya, haleluya. Athandekayo, ngathi singafuna ukumazi, ngathi singafuna ukumqonda. Haleluya, haleluya. Uba besimazi, haleluya. Asikho kule level sikuyo. Haleluya, haleluya. Uthi uPawulos ngenye imini, haleluya, uthi ndisanikeza ibisi, haleluya, ngoba kufanelanga ukutya okuqinileyo, haleluya, ngoba uyayiqonda ukuba singamazi lo Yesu, kodwa namhlanje umile umbuzo, uthi ke nina nithi ndingubani? Haleluya. Makasuka phathaniana runi mahasika phathani inimane nimahasuka phathane riphaphane nimahasika phathaniane uriphatho koshiandana ruthi phanyikasuka phathani. Haleluya. UYesu akafuni abantu abagqibeleleyo. Haleluya. Kodwa ufuna abantu abafuna umazi. Haleluya. Haleluya. Namhlanje ngathi singamfuna. Haleluya. Haleluya. Asikamazi lo Yesu. Haleluya. Uba sisamkhwaza Sunday. Haleluya. Monday siphindele esonweni. Haleluya. Masingathembeli ngemithandazo yabazali bethu. Bantu abatsha, masingathembeli ngemithandazo yabefundisi. Haleluya. Kodwa simele ukuzifunela thina buqu lo Yesu. Sifuna ukuzazela thina. Haleluya. Haleluya. Inkosi kaphatha. Rukatoshi kaphatha. Sikhona kule ndawo. Haleluya. Kudala sisibiza ngoba sisindisiwe. Sihambe nayo iminyaka lo Yesu. Haleluya. Kodwa sikamazi. Haleluya. Ethi izwi leNkosi. Haleluya. Abethembele kuye. Ithi bayalondeka. Ithi bayafihleka ezintweni zobomi. Kodwa ubungamazi lo Yesu. Abantu uzawufika kuyo. Haleluya. Haleluya. Asifuna uYesu. Haleluya. Uyabuza namhlanje. Uthi ke nina nithi ndingubani? Haleluya. Nithi ndingubani? Haleluya. Eholi namhlanje sithi ungubani lo Yesu? Haleluya. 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 Asifuna ukumqonda. Haleluya. Simele ukumphilela. Haleluya. Xa ufuna ukumazi, awusaziphileli wena, kodwa uphilela yena. Haleluya. Haleluya. Siyathandaza imihla yonke, sifuna ukwazi purpose, kodwa thina simazi yena. Haleluya. Haleluya. Bathi singaqalisa sithi masithandaza. Sithi Thixo sifuna ukwazi. Haleluya. Haleluya. Ingakufika umbuzo. Haleluya. Ithi ke nina nithi ndikubani? Ngoba.